Okay. Tamassi tikilluakuttooritsi, unnuk manna tusarfigisassarput Ultima piffissami tulliuttumi, piffissamilu ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut aallartinnerminngaanniit maannakkumut killiffik pissanganarluinnaqqissaartoq tusarfigisussaassavarput. Ukiut taakku arfineq-marluk ingerlaneranni misilittakkat assigiinngitsut iluatsitut iluatsippianngitsullu maannakkut suut tamarmik naqqaniit aallartittutut ittutut nikiffissarput piffissaq tulliuttoq pissanganarluinnartoq malinnaaffigisussaassavarsi. Siullermilli ingerlaqqippallaartinnata erseqqissaatigissavara una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut tiguneqartussaammat. Ukiut taakku ingerlaneranni misilittagarilersimasagut assigiinngitsut ilinnut ingerlateqqinneqarput. Arlaatigulluunniit siunnersuinermik aningaasaqarnikkulluunniit allatigulluunniit allagartaqannginnartoq taanna erseqqissaatigissavarput. Taamaattumillu nammineerlutit peqataassaguit tuluttut oqaatigineqartartut nammineerlutit due diligence naammassisariaqarpat misissueqqissaarnerit nammineq ingerlattussaavat. Tusarfigisassat kryptop silarsuani qanittuararsuuvoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq ukiut arfineq-marluk matuma siorna suliffeqarfik pilersinneqartuminngaanniit maannakkut killiffigisarput ulluni tulliuttuni pingaartumik oktoberip aallaqqaataaninngaanniit alloriarnerup tullia killiffigilerparput. Septemberip aallaqqaataaniit ullumikkumut suleqatissarsiornermut inississornertaa assigiinngitsut aallartereersut ullut tulliuttut pissanganarluinnaqqissaartut takkuttussaapput. Ukiuni taakkunani arfineq-marlunni piareersarluni maannakkut suliffeqarfiup assigiinngitsup blockchainip silarsuani 12 assigiinngitsut naammassineqareersut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussaq aallartinneqartarpoq. Atuisuusut tamakkerlutik nunarsuaq tamakkerlugu 2,8 millionit sinneqalerput Ultimap silarsuaniittut. Ultimallu anguniagaa piffissami tulliuttumi tassaaginnarpoq digitalimik aningaasaq pigineqartoq kikkunnit tamanit atorluarneqarsinnaasoq pissuseqatigiillu ataqatigiilluinnaqqissaartut kryptop silarsuani siornatigut takuneqarsimakkit maanna pilersinneqarnissaa. Assigiinngitsorpassuit uppernarsaatit pigineqareerput. Taamaattumillu piffissaq tulliuttoq pissanganartorujussuaq aallartileruttortoq pilersitsisutta Alex Reinhardtip annertoorujussuarmik anguniagaqarnermini piffissami tulliuttumi aallarteruttorpaa. Alex Reinhardt nunarsuatsinni kryptop silarsuani sunniuteqarnerpaani, blockchainip silarsuani sunniuteqarnerpaani inuit qulit akornanniippoq. Taamaakkamilu quppersakkani internetsimilu iserfissani assigiinngitsorpassuarni Alex Reinhardt nuimasorujussuartut taaneqartariaqarpoq. Pilersinniarneqartoq piffissami tulliuttumi ukiunilu tulliuttuni arlalippassuarni uagut attavigisinnaasarput atorsinnaasarpullu Ultimap silarsuaa Smart Blockchainitsinni toqqaannartumik inissisimasuusoq assigiinngitsunik nassataqarluni saqqummertussaavoq. Exchangeqarpoq, copy tradingeqarpoq, freezing games, voucheri, travel club, analisinnaanermut periarfissat aallartittussat, crowdfunding, marketplace, naggataatigullu Ultima Business suleqatissarsiornermik ingerlasortaa. Ultimalu eqqarsaatigissagutsigu anguniagaq tassaaginnarpoq ullut tamarluinnaasa illit pissarsisinnaanernik aqqutissaq ammaleruttormat. Ultima tokenilu hyperdeflationary tokenitut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Hyperdeflationary token ulluinnarni oqaasiinnanngussagutsigu tassaaginnarpoq piffissami sukkasoorujussuarmik tigussaasut ikiliartupiloornerat. Sukkasuumilli ikiliartorneranni, atuisuusullu amerliartuinnavinneranni, allamut ingerlasoqarsinnaanngilaq Ultima tokenip nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkaluttuinnartussaavoq. Maannakkullu immiussinerup uuma ingerlanerani nalinga 20.000 dollarit missarpiaaniippoq. Ullunilu tulliuttuni, piffissamilu tulliuttumi, 100.000 tungaanut ingerlarsornissarput aallartittussaavoq. Taamaattumillu inuppassuarnit siammariartornermini suliffeqarfiup siunertaa tassaaginnarpoq atuisuusut nunarsuaq tamakkerlugu Ultima silarsuani pulakattarsimasut Ultima tokeninillu atuisuusut inuit 100 millioninik ikinnerussanngitsugut. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq Ultima token tigussaasut ikiliartuinnaavitsillugit sukkasoorujussuarmik ikiliartortussaapput. Atuisuusut amerliartuinnaavitsillugit piumaneqarnerat annertusiartuinnavittussaavoq. Nalinga allamut ingerlasinnaanngilaq, qaffakkaluttuinnartussaavoq. Ulloqartarumaarpoq, nalimmassarfiit takkuttarumaartut, kisianni piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigissagutsigu ukiut tulliuttut pingasut tallimat arfinillit allaammi 20-t siumut qiviarutta piffissami tulliuttumi annertuukasimmik pissarsiffigisinnaanera illit nammineerlutit peqataaffigissanerlugu aalajangertussaavat. Maannakkut paasissavat Ultima tokenit amerlanerpaamik nunarsuatsinni pigineqarsinnaasut 100.000-iinnaapput. 100.000-iinnarmullu inissinneqarnera annertoorujussuarmik piumaneqarnerani kinguneqartussaavoq. pingaartumillu ullormut Ultima Tokeninik blockchainiminngaanniit anillatsineqartartussat 50-iinnaat agguarneqartussanngorlugit anillatsinneqartartussaapput. Taakkulu 50-it anillatsinneqartut halvingimik taaneqartartoq ukiut tamaasa pineqartartussaavoq. Halvingi tassaaginnarpoq ullormut anillatsinneqartut affaannanngortinneqarnerat. Februarip aallaqqaataani 2024-mi affaannanngussapput, 25-innanngorlutik. Ukioq ataaseq qaangiuteqqippat 12-iinnanngussapput. Ukioq ataaseq qaangiuteqqippat arfinillit pingasut naggataani 2028-minngaanniit februarip aallaqqaataani Ultima Token ataasiinnanngussaaq. Eqqarsartoqassappat aningaasanngorlugu pissarsiassarput taamaalilluni maani nikilliartorumaarpoq. Eqqaamaannassavat piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip nalinga 20.000 dollarit missaani massakkut inissisimasuusoq piffissami tulliuttumi nalinga qaffakkaluttuinnartussaasoq. Ultima Tokenimik tassaaneqartarpoq maannakkut immaqa tokeninik coinsinik siullerpaalluni million dollarimik nalinga qaffakkumaartoq siullerpaalluni. Tassungalu aqqutissaq aaqqissuunneqarluni aallartileruttorpoq. Taamaattumik takorloorsinnaasat malillugu Ultima Token pigisat piffissami tulliuttumi amerlisarsinnaanissaanut periarfissaq ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Tamannalu piviusunngortinneqartussaavoq nunarsuarmi siornatigut takuneqarsimanngisaannartoq delegated liquidity pool atorlugu Ultima piffissami tulliuttumi aaqqissuussinera taamatut inissinneqarnikuugami. Delegated liquidity pool nassueruminartunngorlugu naluttarfik immaqa assersuutitut tiguneqarsinnaavoq. Naluttarfik piffissami tulliuttumi aningaasanik ikioriffigineqarnerminngaanniit ullut tamaasa tassanngaanniit naluttarfimminngaanniit anillattoqartarnera pisartussaavoq. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq delegated liquidity pool. Delegated liquidity pooli blockchainimi nammineerluni inissinneqarnikuuvoq. Inissereerpallu blockchainimut inissinnerata kingorna allanngortinneqarsinnaanngilaq, taamaallaat piffissami tulliuttumi programmia malillugu inississoriikkat ullormut Ultima Token 50-it taamaallaat anillatsinneqartartussaapput. Anillattarnerallu taama amerlatigisussaavoq februarip aallaqqaataata tungaanut. Februarip aallaqqaataani halvingiat takkuppat 25-innanngortussaapput. Taamaattumik Ultima Tokenit anillattartut 50-iinnaatillugit piffissamilu tulliuttumi inuit taakku pigisaat licensinik pigisaqarnikkut split tokensinik pigisaqarsinnaaneq aallartippat, inuillu amerliartuinnaagatsillugit split tokensinik pigisaqartut, piffissami tulliuttumi split tokensinik pigisaqartuusunut Ultima Tokenit piginnittunut tamanut agguarneqartartussaapput. 50-it inuit arlaliulluta agguartartussaavagut. Agguaanerlu piffissami tulliuttumi annertuukasimmik annertusiartoq amerliartornermik ingerlasussaavoq, taamaattumik aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Ultima Token pigisatit aallaavigalugit ullormut Ultima Tokenit pissarsiarisinnaasatit amerlassusaat inissittartussaapput, tassani splitsit pigisatit apeqqutaasorujussuanngortussaagamik. Inuit ilaat ataatsimik peqarsinnaapput, ilaat tallimanik peqarsinnaapput, qulit, killeqanngilaq. Nammineq akiliisinnaassutit malillugu toqqartussaagakka qanoq amerlatigisut pigissanerlugit. Ukiullu tulliani 25-innanngorpata anillatsinneqartartut split tokensinik pigisaqartut amerliartuinnaavissimagaluarluta naggataani Ultima Token nalinga qaffakkiartortillugu piffissami tulliuttumi Ultima Token pissarsiarisartakkagut amerliartorsinnaapput. Taakkulu amerliartornerat eqqarsaatigissagutsigu aallartinnerminngaanniit sapaatip akunnialunnguit marluk pingasut sisamat matuma siornatigut Ultima Token ataaseq 4000 dollarit missaannaannik akeqarnikuuvoq. Maannakkullu nalinga 20.000 dollarimut killikkaluttuinnarpoq, tassa tallimariaataanik annertusereernikuuvoq. Piffissamilu tulliuttumi Ultima Tokenit ullut tamaasa pissarsiarisartakkatit amerliartortillugit siunissami Ultima Token piumaneqarnerpaat illit nammineerlutit pigilertussaavatit. Taamaalillutillu assigiinngitsut periarfissat atorlugit Ultima Tokenit splitsinik pigisaqarnikkut ullut tamaasa pissarsiaqarsinnaanerit oktoberip aallaqqaataani delegated liquidity poolimut aningaasanik nakkartitsiguit. Taakkua aningaasat Ultima Tokenit marketsiminngaanniit, tassalu atuisuusunit tamaninngaanniit Ultima Tokenit illuartinneqartussaapput blockchainimullu parnaarunneqarlutik. Taakkua parnaarunneqarnerat Ultima Tokenit tigussaasunik ikiliarujussuarnermik kinguneqartussaavoq. Taamaalilluni nalinga allanngoriartulerluni. Iliuuserisassat tassaaginnarpoq siullertut split licensimik pigisaqartussaavutit. Split license pisiarineqareersinnaavoq maannakkut. Oktoberip aallaqqaataani split kontrakti akilerukku Ultima Tokeninik ullut tamaasa pissarsisinnaanerit 24 timer qaangiuppat aallartittussaavoq. oktoberip aallaqqaataani pisisimaguit, aqaguani 24 tiimit qaangiuppat Ultima Token siulliit pissarsiassat takkuttussaapput. Taannalu inuunerpit sinnera tamaat pisartussaavoq. Piumalleruit split tokeninik pigisat inummut allamut ingerlateqqissinnaavat. Ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat takorloorsinnaagukku aningaasanik Ultima Tokeninik pissarsisinnaajumallutit periarfissatsialassuaq una atoruk. Ultima Tokeninik split licensillu ataatsimoortillugit nalinga eqqarsaatigissagutsigu, split licensi mikinerpaaq pisiarineqarsinnaasoq 110 euroqarpoq. Split kontraktitaalu 110 euroqarpoq, katillugu aningaasartuut splitsimut ataatsimut 220 euromik aningaasartuutitaqarluni. Taassuma ammaatissavaatit splitsimut ataatsimut pigisaqarnissarnik. Inuunerpit sinnera tamaat Ultima Tokeninik pissarsisinnaassagamik piginneqataassummik taasinnaasarput ataaseq pigilissavat. Split tokenimik taaguuteqartinneqartoq. Taakkulu periarfissat assigiinngitsunik agguataarneqarnikuupput, akillu assigiinngitsut pigineqarlutik. Akikinnerpaaminngaanniit allaat 550.000 euro tikillugu aningaasartuuteqarfiusussamik peqareerpugut. Splitsit pigisatit, split licensi pigisatit piffissami tulliuttumi annertusiartortikkukkit takusinnaasat malillugu skærmimi 110-minngaanniit 550 euro tikillugu akillit, akia assigiinnarsoq split tokenimut ataatsimut. Tullianullu ikaarsaarutta, basiciminngaanniit mediumimut plusimullu ikaarsaarutta, split tokenimut ataatsimut aningaasartuutit 147, allaallu 138, imaluunniit plusi eqqartorsimagutsigu 110-innaalerlugu, eurolinnaalerlugu pissarsiarisinnaavat. Tassungaannarlu killinngilagut. Licensiutigut suli arlaqarmata, katilluta 12-iupput. Pro aningaasartuut katillugu 44 euroinnarmut appartinneqarsinnaavoq. Premiummi 37 euromut, Exclusive 32, 22, naggataatini allaat Ultima pigigaanni 550.000 euro licensimut akiliutigigaanni, kontraktitaanullu 550.000-iuppat, 11 euroinnalerlugu split token ataaseq pigissavat. Taamaattumik pigisat amerlasuut pigigaanni piffissami tulliuttumi annertuumik aningaasartuutinik sipaaruteqartoqarsinnaavoq. Ullullu tulliuttut marluk Legendary Promotion ingerlavoq. Tassani periarfissat pingasuusut pigivagut. Basici pigigukku 15-iinnarnik split tokeninik nassataqaraanni 30-nik ilallugu qaavatigut pissarsisinnaavutit. Taamaalillutit 45-nik split tokeninik pigisaqarsinnaanissaq ammartussaavoq. Taannalu kisitsisinngorlugu erniinnannguaq takussavarput. Pro pigigukku 500-innarnik nassataqaraanni katillugu 1500-nik split tokensinik peqarsinnaavutit. 11.000-eruit, 11.000 euro, saliatigullu 33.000 euro akilerukku, 1500 split token sullillutit aallartissavatit. Piginneqataassutit 1500 pigilissavatit ullut tamaasa, 1500 pissarsisarnerit ammartussaagami. Piffissaq tulliuttoq tassani eqqarsaatigiinnartussaavat ilinnut tulluarnerpaaq sorliussanersoq. Takusinnaasallu malillugu promotionimut taaguuteqartinneqartoq Basicimut, Promut aammalu Diamondimut taamaallaat atuummata. Kisitsisinngorlugu takulaariartigu. Basic pigisimagukku piffissami tulliuttumi pingaaruteqaqqissaartut eqqaamassallugit tassaapput: Splitsit qassit pigineqarpat. Uanilu assersuutitut 45 tamaasa pigisimagukku, tamakkiisumillu splitsit inunnik tamanik pigineqartut 400.000-iusimappata, Ultimallu nalinga ullormi tassani 20.000 dollarimiissimappat, kisitsisit imatut isikkoqarsinnaapput. Licensi 1100 euromik aningaasartuuteqarfigisussaavat. Licensillu taakkua nammineerluni kontraktitaa promo atornagu, pingasoriaatinngornera atornagu, splitsinik 15-inik pigisaqarnermik ammaassisussaavoq. Taamaattumillu splitti pingasoriaataa atorutsigu 3300 euromik aningaasartuuteqaraanni, katikkaannilu 4400 euro aningaasartuutigisimagaanni, split tokenit 45 sulillutik tamarmik aallartittussaapput. Ullut tamaasa qanormita pissarsissutigisinnaavigit? Promo atorlugu piffissami tulliuttumi tokensit 50 anillatsinneqarpata, split tokens aamma pigineqartut 400.000-iuppata katillugu. Tassa imaappoq inuk ataatsip pia, inuk allap pia tallimat, nunarsuatsinnilu split token aallartinnitsinni naatsorsuutigisassaq tassaavoq immaqa 400.000-iusinnaavoq imaluunniit 1 million split tokens. Taamaattumik kisitsisit uani saqqummiunneqartut naatsorsuutaaginnarallarput. Ullormut 50 anillattarnera taanna aalajangiusimareerpoq, kisianni split tokens katillugit pigineqarneq qassiunersut Ultimanngorlugit pissarsiarisartagassavut ullormut taakku aalajangertartussaavaat Ultimallu akiata. Ultimanngorlugu pissarsiarisinnaasarput 0,003, 00125 Ultima tokeni ullormut pissarsiarisinnaavugut split tokeni ataatsiminngaanniit. Promotut tamakkerlugu pigisimagukku 45-nik peqartussaagavit ullormut 0,005625 Ultima token pissarsiarissavatit. Kisitsit mikilaartutut immaqa tusaaneqarsinnaavoq. Kisiannili aningaasanngortissagutsigu 20.000 dollarimik Ultima token ataaseq akeqarpat 112,5 dollari ullormut pissarsiarisinnaavat imaluunniit qaammammut 3.375 dollari. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu promo atorlugu piffissami tulliuttumi iliuuseqaruit. Taannalu aningaasartuuteqarfigigukku piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat Ultima Token takkukkumaartartussat kisitsisit misigersuutaasa aallaavigalugit naatsorsuisinnaanerit nammineerlutit ammarpoq. Ultimammi aaqqissuussaanermini piffissami tulliuttumi suut tamarmik qitiusumi inissisimajunnaarlutik inissillugit blockchainimi inissinneqarneraninngaanniit ukioq 2025-minngaanniit suna tamarmi qitiusumi inissisimajunnaarlugu aaqqissuunneqarpat inuunerpit sinnera tamaaviat aningaasarsiorfissat ammartussaavoq. Taakkulu ammaattussaavaatsit pissuseqatigiit ataqatigiissut pitsaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussaasut annertoorujussuarmillu inuunitsinni sunniuteqartussat piffissamilu tulliuttumi assigiinngitsorpassuit takkussuutileriarpata pingaartumik ukiup uuma naannginneraninngaanniit. Exchange takkuttussaavoq, copy trading aallartittussaapput, freezing games aallartittussaapput, mautiarit pitsanngorsarlutik aallartitseqqittussaapput, travel club aallartittussaavoq. Crowdfunding, marketplace, Ultima Businessilu maannakkut ingerlalereertoq. Taamaattumik aqqutissat suut tamarmik aaqqissuunneqareersut piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup Ultima ukiuni arfineq-marlunni misilittakkani iluatsittut iluatsippianngitsullu tamaavisa ilinniarfigalugit tullissaanimi ingerlariaqqinnera nunarsuatsinni takuneqarsinnaasuni periarfissanilu assigiinngitsorpassuarni imatut ingerlatseriaatsini taama pitsaatigisumik nassaassaqanngilatit. Taamatullu oqarninnut peqqutaaginnarpoq suut tamarmik alloriarnermut siullerminngaanniit aallartikkiartornerat promotionerput ingerlavoq. Split licensinik pisisinnaalernikuuvutit. Marketing planerput aallartereernikuuvoq. Akiliutit, akiliutigineqartut tigusinnaaneri, aniallatsinneqarsinnaaneri aallartereernikuupput. Killeqanngitsumik market ingerlalereernikuuvoq. Taamaalilluni exchange-inut assigiinngitsunut paarlaasseqatigiittarfinnut assigiinngitsunut nalunaarsorneqarnerat aamma aallartereernikuupput. Akitsuutilullu akiliisarnikut assigiinngitsorpassuit aallartereernikuullutik. Alloriarnerup tullia split contractit oktober aallaqqaataani aallartittussaapput. Walletserput nutarsartussaavoq, split payoutit oktoberip aappaaninngaanniit aallartittussaapput. Ullut tamaasa pissarsameersoq oktober aappaaninngaanniit aallartissaaq. Killeqanngitsumik suut tamaasa atorsinnaanerat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ineriartorfiusumik ingerlarusaartussaavoq. Halvingerput februar aallaqqaataani pisussaavoq. Taakkua malitsigisussaavaat debit cardimik periarfissaqarnerput nutarsarlunga aallarteqqittussaammat. Suullu tamarmik CoinMarketCapimi nalunaarsorneqarnerit, desktopitsinni aningaasiveqarsinnaanerput, cold walletimik taaneqarsinnaasoq ullormiit ullormut aningaasivik digitalimik pigisarput atorsinnaasarput aallartittussaavoq. Akitsorterussinermi periarfissat oktober aallaqqaataaninngaanniit aamma aallartittussaapput. Dubaimi eventeqarumaarpugut aprilip 13-ianni. Neriuppunga kalaallit kingullermi eventeqarnerminngaanniit Ultima eventeqartitsinerani Europami. Majip 27-ani kalaallit pingasuulluta peqataanikuuvugut. Tassani oktober imaluunniit aprilip 13-ianni sapinngisamik inuit amerlanerujussuulluta Dubaimi naapikkumaarpugut. Assigiinngitsorpassuit aallartinneqartussaammata. Marketplacerput nutarsagaq kikkunnut tamanut saqqummiunneqartussaavoq. Angalasinnaanissamut periarfissarput kikkunnut tamanut saqqummiunneqartussaavoq. Crowdfunding aallartikkumaarpoq. DEX aallartikkumaarpoq. Ultimex aallartikkumaarpoq. Nutaatullu NFT Ultima aallartikkumaarpoq. NFT-nik niueruteqarsinnaanerput piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aamma aallartikkumaarpoq. Taamaattumik pisussarpassuit aaqqissuuteriikkat piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqarsinnaasut illit nammineerlutit inuunerisarnut, illillu kinguaavit, taakkulu kinguaavinut, piffissami tulliuttuni ukiunut 227-ni Ultima tokeninik dedicated liquidity pooliminngaanniit anillattoqartarnissaa aaqqissuunneqarnikuuvoq. Taamaattumik maannakkut iliuuserisatit kinguaarnut, taakkulu kinguaavinut, taakkulu kinguaavinut ingerlaqqikkumaarput. Piumalleruillu split token pigisatit inummut allamut tunisinnaavatit Ultima tokeninik pissarsisinnaaneq tamaat unitsillugu. Periarfissallu ilagivaat nunarsuatsinni suleqatissarsiornermi aningaasarsiutigisinnaanera pitsaanerpaaq. 91%-ia tikillugu uagutsinnut ingerlateqqinneqarsinnaasut assigiinngitsunik agguataarnikuupput. Direct bonuseqarpugut, team bonuseqarpugut, rank bonusit, leader bonusit, infinity bonus, diamond poolit nutaat takkunnikuuvoq, winner bonus nutaat takkunnikuuvoq, diamond winner bonus aamma lifestyle bonusilu soqutiginarluinnartut aamma aallartinnikuuvoq. Taamaattumik aningaasaq Ultima piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni sunniuteqarnerpaani ilannguttussatut takorloorneqartarpoq. Taamaakkamilu naatsorsuutigineqarpoq tokensinik coinsinilu siullerpaalluni 1 million dollarimik killikkumaarnissaa. Qaqugumitta taanna piumaarpa? Maannakkut 20.000 dollarit missaaniippugut. Lifestyle bonus iserfigilaarutsigu assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi killiffiit angugukkit diamondinngorsimaguit biilitaarsinnaanissamut gavekorti pissarsiarissavat. Biilit tulliit pisiarinissaannut Blue Diamondinngorutta angorissavat. Piffissaq tulliuttoq allaat angerlarsimaffiit imaluunniit yacht-eq imaluunniit privat jet-eq takorloorsinnaasatit assigiinngitsut piffissami tulliuttumi angusaqartaarsinnaavatit. Taakkulu qanoq anguneqarsinnaanersut piffissami tulliuttumi immiussinermi allami sammineqarumaarput. Maannakkut soqutiginassusaa ilinnut saqqummiunneqaannarpoq, neriuppungalu saqqummiineq una atorluarsinnaakuttoorumaarpara. Uani immiussinermi aggersagaasimaguit tassunga peqataanissannut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Qalimu suleqatigiinnissaat qilanaarisorujussuuarput. Piffissaq tulliuttoq blockchain silarsuaani pulakattariartornerni Ultima aqqutissatsialaavoq. Ilisimasassitimi naqqaninngaanniit piumasaqaateqanngilaq. Piffissami tulliuttumi ilikkariartugassat amerlasoorujussuummata. Paarlaasseqatigiinnermut suliaqartarnerit piffissami tulliuttumi aamma ilinnut ilitsersuunneqartarumaarput. Periarfissarlu kalaallisut tuluttuuminngaanniit pissarsiarisaninngaanniit ingerlatitseqqinneq. Nunatsinni akuttugaluartoq taamaattoqartarnera. Uagutsinnut immitsinnut taasugut Ultima Green Team, nunatsinni Ultimamik ingerlatsisuusut amerliartuleruttorpugut. Tassungalu peqataallutit aallartiaaruit naggataani pissarsiassat ilinnut annertunerujussuuvoq. Ultima token nalingata appasinnerpaaffiani aallartikkuit pissarsiassat annertunerujussuussaaq. Taamaattumik soqutiginartikkukku una suleriaaseq siammarterinertalik aningaasarsiutigalugu Ultima tokeninik akilerneqartarnermut periarfissaq Ultima tokeninik ullut tamaasa nammineq pissarsisinnaanerit ammarusukkukku saaffiginninnissaq utaqqiinnarumaarparput. Qujanarlu malinnaagavit.